Kawg kiag thiab na, tsis yooj yim na tus liab no na. Qhov tshiab na. Kawg kiag thiab na, Txooj Hawj tus no tsis yooj yim na. Ib yam nkaus ntag na. Koj tes kuv, kuv tes koj xwb. Yog plaub los nyom na. Tsis ntshai, nws hloov muaj xwb. Hloov muaj xav tias ntshe yuav siv zog kaus heev no mus txog kuj maj mam hais haum tso teem tso mam li nrau na. Kuj tsis yooj yim thiab na. Daj xav tias daj yuav teb luam kiag tuaj pem no txais nkaus xwb na. Ib yam nkaus ntag. Xub xub kawg kiag. Tsis ntshai kiag, maj mam na me tub na. Thiab tsis txias. Tsis txias na. Nws yuav tau ua tswv yim xwb. Lub no yog lub muaj a xij na. Muaj a xij os. Nws yuav thau sim seb lawv puas nim no khiav xwb na, yog khiav ces raws, tsis khiav ces tsov ntau tua xwb ntag. Hais kawg kiag. Nyuj txawj mas zoo li khub no thiaj yog nyuj txawj na, nrau kub nkaus xwb na. Nrau kub nkaus xwb na. Tsis ua li cas, tsis ua li cas, tsis ua li cas. Paub kub lawm na. Chwv ces ua ntag na, txhais tau tias paub kub lawm. Sab laug ib yam. Txawj sab laug ib yam na. Paub tshaj plaws na. Tsis ntshai kiag. Yog thau ua kub xwb na, tus no na tsis yog thau khiav na, nplawm tu si xwb na. Ntshai li na. Tu si xwb na, no mas thiaj yog nyuj txawj na, nyuj nrau kub na. Tsis ua li cas. Siab txias ib yam na. Koj ntsug ces tsis tau li na. Hais kawg kiag na. Tsam no cov tib neeg mus tag lawm, tshuav tsawg tsawg lawm xwb, nyuj nrau kawg na. Kwv tij na, siab loj ib yam nkaus thiab tso na. Nws thau tab sis tus ntawd nws paub tias tus ntawd tsis caum ces nws rov nrau dua na. Au lawm, tsis ntshai li ntag. Tais kiag li qhov pom no lawm, tsis ntshai. Nrau kawg kiag lawm na.